friends rock bahai tong bai kaham de ang bo kaham no kai jotono lam sogo norok na ani YouTube channel blog ko ang tabuk bazar thangai phai hati khaiye tamo tei phaika phunugan norok no godalai tong de ani blog ko ID friends rock ani favorite laddu omong kang thok chak sugu abono packet kaisa paitei phaika obo bujia laddu engkai hati rok khaitei phaijak tamui songna tini norok no phonuk nai ang tam songnai tini horo ko godalai tongdi ani blog o paiasak iko nai di friends rock tini bo ase sanai engkai dara song tini aro mani borok ni oro paina harkaseng engkai abai ko kopi full kopi sana hinai tomato rok paitei phaika bazar hati ongoi o full kopi bai sanai tini ke ano engkai yango engkai mulai bethai sab sa mulai bethai thokjak comment khai sabai die age thokjago bajabo thokjago chakri bo thokjago awandru bo thokjago mulai bethai mutha kaisa 10 taka phone gai sanai borok kere amsung gai sin nogo hangkai poribar bo kom gai ba mutha kaisa tei phai kata yang ka alu rok tongkho alu rok tiklai grana kho tomato obong kai tei jau kha pani puri sanam sana nih ne dukan ni paitei phaika ko kai norokani blog ko godalai tongdi paiasak malai fiwana manai rokya difference of ফুলকপি sanam paika pias moso tomato alu orang kai abaza kai baikha engkai muka mazon khana nangko khai chindi shumpola nangko mega de abu phambang mane obong ke butui abutui orang kai tak ফুলকপি bai alu baza khainai bai gana noro godalai tongdi ani blog paiasak alu bai ফুলকপি baza khai tongo abai thangni Nanti kasih bisa. Untuk baza kaitnya alu berkopi, tak engkai pias rok baza kaitnya gana. Tak. Kamu engkai pias rok pias gana tonggo. Boleh sih nogo amang susah banget. Kalau blog logo mobil agak susah tampil apa kan? Nih. Memang borok kayak fokus tuh. Tapi kayak musuh. Kai ko abu kham dinang nai tongoro mun somo dano kami tu beli nai mau dekatan Ikan aja, kamu nemu jadi begana. Sat sana mu tunjuk, hai di sini nogo masawana, asam besari dohor nai. Yeah, boy. Iko khana pongo sana ni mulai bethai bai, bethai khagai tongo. Khana pongo baza sana ne yang gongkai tini mutai mani prasad cai tong
Ba nung baza masaya khote ba ang wasa puro খাইছারি মাখা বাজা কলপুর বাজারও থাকার ভিডিও খাদি পুরো ফুল Hey, টমেটো মো দেখা তাকা মাজল দিয়ে দিছি না করে রেখা মাজল Ani kok gorok rok amsuk sasuk ya angkai Tripura zuk masih Tripura zuk angkai Tripura zak Maya tebel mako kansuk mato mano Iphone kaisa kain jaga kok mistake onggo Tripura kok sai rejecte onggo thamuka Laba haiman khangka haisumang hina nayo angkai Pakisha ni channel lo subscribe khairi bai friends rock share khaiti video sajak tong angkai like khaiti am sugno tudale tong e an vlog payasa norok to Okay, kopi by aluno ri sina. Kabung kai masing joraba pukurti rani thang mane kai dara songni pukurni amang seu sepang borom laijak ta laika Sini bo dara sungro mani na pai na hari tak nogo song na nai tong wa mo a siming nong su ni ko nai de abute riri ka Teki shara ni top no khari grana ko Sini orang kai network ni problem network amsuk maya video post kaina thangkai gobang ma gonta nanggo 6 gonta rok nanggo 7 gonta rok nanggo amsuk net man thokya yang gontai ke kosto hongo video upload khaina ni norok kisa support khaidi channel lo no kisa subscribe khaidi baidi norong bagai tebo kaham video sik payana kai norok dalai tongdi ani vlog payasa share bo khaidi kisa kai video sabak pakai like khaidi ko ari dikha ukhi tongpor mane Sini ya boleh. Kami munbai kah taktik lagi sini. Oke, maisa puro malai tuana. Tabung ni bagai. Bye. Hai friends rock tak kai maisa na naika. Iko akan bai. Kai dipune alu kudok bai. Kai sagana mai. Iko kopi. Orang kayak main sampai sampai nak kusung sama tahu mulut tambah tahu
rok ani blog na sajak tong